Parlamentu Nasionál preokupa ho sidadaun na'in-sia ne'ebé asu tata lakohi simu vasina. Iha audiénsia Parlamentu Nasionál ho ekipa konjunta kombate surtu raiva ne'ebé kompostu husi Ministériu Saúde, Ministériu Agrikultura no Ministériu Interiór, kona-ba surtu raiva husi asu, aprezenta pontu situasaun kombate surtu raiva nian, Ministériu relata daudaun ne'e rejista pasiente na'in 64 mak hetan tata husi asu. Iha audiénsia ne'e, deputada bankada CNRT, Lucia Taiki, preokupa tanba tuir informasaun pasiente na'in 64 ne'e, na'in-sia lakohi simu vasina. Ita-boot sira iha totál kazu ne'ebé mak asu tata, 64. To'o ohin dadeer. Maibé ha'u rona dehan 55 mak ita-boot fó ona vasina ba ema sira ne'ebé asu tata. Entaun labarik, ema boot, ho 55 pessoas ne'ebé mak ita-boot sira fó. I husi ida-ne'ebá na'in-sia dehan lakohi. Lakohi atu simu vasina, la hatene. Oinsá ita-boot sira-nia kolaborasaun entre Ministériu Interiór, liuliu PNTL, administrasaun no seluk tan, para hodi bele motiva ka, ou nusá ka, para bele hetan vasina tanba ita ta'uk dehan se wainhira na'in-sia mak asu ne'e tata mak pozitivu, entaun ne'e sei impaktu ba nia vida. Ita ta'uk hakotu nia vida iha mundu. Ho ida-ne'e, oinsá ita-boot sira-nia kolaborasaun para hodi bele, se ema ida asu tata, nia tenke hetan vasinasaun atu prevene nia moris iha, depois de asu tata. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hateten sei halo advokasia ba família pasiente, nune'e sira bele hetan vasina, maibé bainhira sira lakohi nafatin, sei halo deklarasaun, nune'e labele impede servisu Ministériu Saúde nian. Vasina ona, ita vasina ona 55 pessoas. Nove pessoas ne'ebé maka rejeita, maibé Ministériu Saúde no nia ekipa tékniku kontinua halo advokasia. I ba oin, ba pasiente ou família ne'ebé mak la koopera atu simu vasina, rigi presiza halo deklarasaun. Atu nune'e labele fó kazu fila fali ba iha ministériu sira ne'ebé maka atu forsa, atu evita ba atu transmisaun ba iha parte relevante sira seluk. Ministériu Saúde rejista ona ema na'in ida mate ho vírus raiva, no daudaun ne'e rejista asu tata ema hamutuk na'in 64, husi númeru ne'e na'in 10 mak rezultadu teste negativu, no na'in 54 sei iha prosesu teste. Aleinde ne'e, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta mós rejista asu iha munisípiu Dili, Bobonaro, Covalima no RAEOA, besik 50.000, husi númeru ne'e, vasina ona pursentu 57, no vasina mós busa 2.000 resin, no lekirauk besik 200. Romualdo Neves, Jaime dos Santos, GMN.